Уе зӕр хорз, комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ студи Гукаты Иринӕмӕ айзӕр нӕ равдысты. 159 лагеры кусдзысты республикӕйы скъолаты бындурыл. Сӕрдыгон фӕлладуадзӕн рӕстӕг баулӕфдзысты 17 000 сывӕллоны. Уый тыххӕй фехъусын кодтой аппаратон ӕмбырды. Цӕуыл ма ныхас цыд хицауады фембӕлды рӕстӕг, уый радзурдзыстӕм. Ацы конкурс, мӕнмӕ гӕсгӕ, тынг ахсджиаг конкурс у, уадз ӕмӕ нӕ фӕсивӕд зоной сӕ рагфыдӕлты цард, сӕ рагистори. Республикӕйы скъолатӕй ӕппӕты аивдӕр ирон чызджы абон равзӕрстой сӕрмагонд ӕркасты фӕлгӕты «Ирон дӕн ӕз» конкурсы бацархайдтой ирон ӕвзаг, культурӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ иттӕг хорз чи зоны, уыдон. Ӕркастӕй ӕрмӕг нӕ равдысты. Мӕ фыд цӕуы мотоцикл мӕ уый мӕ сахуыр кодта. Мотокроссӕй регионты хсӕн ерыстӕ ацыдысты Дзӕуджыхъӕуы. Мадзал арӕзт ӕрцыд Уӕлахизы 80 азы кадӕн. Рӕсугъд дугъ ӕмӕ иттӕг хорз цӕттӕдзинад равдыстой спортсментӕ. Сӕрдыгон дзӕбӕхгӕнӕн кампанийы рӕстӕг 159 скъолайы бындурыл кусдзысты лагерьтӕ. Уыдон ахӕсдзысты 17 000 сывӕллоныл. Уый тыххӕй аппаратон ӕмбырды фехъусын кодта Алыбегты Элла. Ныхас цыд хъарм хӕринагыл дӕр. Ныртӕккӕ дзы ифтонг кӕнынц ахуырдзауты 68%. Уый райдиан скъола иууылдӕр, уыимӕ ма сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджыты ӕмӕ ӕххуысцух бинонты цот. 15 майы республикӕ бӕрӕг кӕны ирон ӕвзаджы бон. Бӕрӕгбоны фӕлгӕты ацы къуыри арӕзт цӕудзысты сӕрмагонд мадзӕлттӕ. 14 маймӕ нысан кодтой глобалон диктант. Акцийы архайдзысты Кӕсӕг-Балхъары, Хъӕрӕсе-Черкесийы республикӕтӕ, Турчы ирон диаспорӕ. Фӕндзӕмӕй 11 маймӕ мадзӕлтты бацархайдзӕн 60 000 адӕймаджы. Мидхъуыддӕгты министрады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ӕхсӕнадон фӕткхӕлдтытӕ нысангонд не рцыд. Дзанайты Барис йе ргом аздӕхта туризмы къабазмӕ дӕр. В эти праздничные дни на территории республики очень много было гостей, туристов. Соответственно, весь гостиничный комплекс был переполнен. Гиды, туроператоры, весь вот этот комплекс, чтобы я его сейчас не перечислял, он должен функционировать. Республикӕйы ӕппӕт ахуыргӕнӕндӕттӕ абон бӕрзонд систой Цӕгат Ирыстоны тырыса ӕмӕ зарыдысты ирон гимн. Кадджын мадзалӕй байгом кодтой ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бон бӕрӕг кӕныны къуыри. Дзӕуджыхъӕуы 30 скъолайы ахуырдзаутӕ бацӕттӕ кодтой зарджытӕ ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ ирон ӕвзагыл вальс ӕмӕ триколортимӕ равдыст. Фӕсивӕдӕн арфӕ ракодта ахуырадмӕ наукӕйы министр Алыбегты Элла. Фӕнысан кӕндзыстӕм, ахӕм акци регионы кӕй ацыд фыццаг хатт. Безусловно, это один из самых главных праздников для Северной Осетии. Именно на родном языке, на нашем осетинском языке держится наша культура, наши традиции. Мы испокон веком чтим все, что оставили нам наши старшие. Мы очень уважительно относимся к нашим старшим. Я хочу поблагодарить учителей осетинского языка. Именно через вас, через вашу работу наши дети познают свою культуру. Именно благодаря вам они знают свой родной язык. Кадджын мадзалы фӕстӕ фӕсивӕдмӕ сывӕллӕттӕ национ проекты фӕлгӕты скъоладзаутӕн сарӕзтой ахсджиагыл ныхас. Фӕсивӕдӕн радзырдтой ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы боны равзӕрды тыххӕй. Ныхас кодтой мадӕлон ӕвзаджы райрӕзтмӕ ӕгӕрон бавӕрӕн чи бахаста, уыцы зындгонд адӕмы тыххӕй. Махмӕ гӕсгӕ ахӕм мадзал у иттӕг хорз, уымӕн ӕмӕ йӕ сӕйраг нысан у патриотон хъомылад. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цас фылдӕр кӕнӕм ахӕм мадзӕлттӕ, уыйас уыдзӕнис хуыздӕр. Уымӕй уӕлдай ма нӕ республикӕйы арӕзт ӕрцӕудзӕнис ноджыдӕр бирӕ мадзӕлттӕ алы бон дӕр. Республикон ӕмвӕзадыл чи ацӕудзӕн, ахӕмтӕ, ӕркастытӕ, фембӕлдтӕ, семинартӕ, гом уроктӕ ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, 15 майы та райдайдзӕн бӕрӕгбон ирон аргъуаны пантеоны. Ӕнӕзмӕлгӕ мулчы иумӕйаг паддзахадон реестрӕй сӕрмагонд информациимӕ документ райсыны тыххӕй цӕрджыты иу хайы паддзахадон пошлинӕ фидын нӕ хъӕудзӕн. Фыццаджыдӕр лӕггад исынц ӕфсӕддон цауты ӕмӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветерантӕ. Фыццаг ӕмӕ дыккаг къӕпхӕны инвалидтӕ, уыимӕ бирӕсывӕллонджын бинонтӕ. Сӕрмагонд документ райсыны фӕдыл курдиат бадӕттӕн ис паддзахадон лӕггӕдты порталы ӕмӕ бирӕвӕрсыг центры. Уымӕй уӕлдай ма ныр сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы чи фӕмард ӕмӕ уыдоны ӕнӕзмӕлгӕ мулк кӕмӕн баззад, уыцы адӕмы бон сӕ у ӕнӕпаддзахадон пошлинӕйӕ срегистраци кӕнын. Хъӕуы дзы ӕрмӕст уавӕр чи бӕлвырд кӕны, ахӕм документтӕ, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеранты курдиӕттӕ, кадастрон хыгъдмӕ бахӕссыны кӕнӕ ӕнӕзмӕлгӕ мулк срегистраци кӕныны фӕдыл кӕсынц иу кусгӕ боны дӕргъы лӕвар. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕ ӕмӕ сӕ бинонтӕ дӕр дзуапп сӕ фӕрстытӕн райсдзысты цыбыр рӕстӕгмӕ. Хочется отметить взаимодействие управления с МФЦ, филиалом Фонда «Защитники Отечества», Ассоциацией ветеранов СВО Республики Северная Осетия-Алания по оказанию консультационных услуг по всем категориям граждан. Так, на площадках МФЦ консультирование организовано в очном и дистанционном форматах, а с фондом и ассоциацией взаимодействие организовано таким образом, что предусматривается консультирование как на площадках этих организаций, так и с выездом к заявителям. Хатдзӕгтӕ скодтой «Педагог года» профессионалон дӕсныдзинады конкурсы регионалон къӕпхӕнӕн. Хуыздӕрты сбӕрӕг кодтой 11 номинацимӕ гӕсгӕ. Ӕдӕппӕт ӕркасты архайдта 100 адӕймагӕй фылдӕр. Аргъ сын кодтой ӕртӕ къӕпхӕны алыхуызон ӕууӕлтӕм гӕсгӕ. Сӕ хыгъды инновацион технологитӕй пайдакӕнынад, ахуыры рӕстӕг, сфӕлдыстадон цӕстӕнгас ӕмӕ сывӕллӕттимӕ куысты хатдзӕгтӕ. Кӕронбӕттӕны мадзӕлттӕй иу бабӕрӕг кодта Алыбегты Эллӕ. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр йӕхӕдӕг лӕвӕрдта фӕрстытӕ ӕмӕ афтӕмӕй сбӕрӕг кодта ахуыргӕнджыты зонындзинӕдтӕ. Фӕнысан кӕндзыстӕм, уӕлахиздзауы раиртасдзысты цыппӕрӕм къӕпхӕны фӕстӕ. Конкурсанты всегда нас очень радуют, потому что... Конкурсы архайджытӕй нӕ зӕрдӕ тынг барухс вӕййы, уымӕн ӕмӕ сты республикӕйы хуыздӕр педагогтӕ ӕмӕ сӕ фӕлтӕрддзинадӕй иннӕтӕн хай кӕнынц, нӕ тӕрсынц алыхуызон ерыстӕ ӕмӕ фӕлтӕрӕнтӕй, сты дӕнцӕг се мкусджытӕн, сӕ ахуырдзаутӕн ӕмӕ ӕнӕмӕнг сӕхи равдыстой куыд дӕсны специалисттӕ. Ӕппӕтуӕрӕсеон проект «Райгуырӕн хӕдзары хъармдзинад» ацыд Дзӕуджыхъӕу. Арӕзт у педагогтӕ, методисттӕ, культурӕйы къабазы кусджытӕ ӕмӕ профилон уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕн. Программӕ рауад хъӕздыг. Уырыссаг академион театры равдыстой «А зори здесь тихие» спектакль. Уымӕй уӕлдай ма аивадуарзджытӕ аргъ скодтой Астраханӕй сывӕллӕтты театры равдыстытӕн. Мӕскуыйӕ раззагдӕр специалисттӕ та сарӕзтой дӕсныйад ӕвдисӕг ахуыртӕ ӕмӕ цымыдисаг лекцитӕ. Фӕнысан кӕндзыстӕм, Дзӕуджыхъӕуы сси ацы аз проект цы аст горӕты ӕххӕст кӕндзысты, уыдонӕй иу. Сохранение традиций, сохранение обычаев. Традицитӕ, культурӕ ӕмӕ фӕлтӕрддзинады фӕдыл бастдзинад бахъахъхъӕнын, уыдон сты ацы проекты сӕйраг нысӕнттӕ. Йӕ фӕрцы театралон аивады кусджытӕн ис ӕмгуыст кӕныны фадат. Ныхас цӕуы методисттӕ, педагогтӕ ӕмӕ къабазы архайджытыл. Дыууадӕсӕм майы 87 азы размӕ райгуырд Советон Цӕдисы адӕмон артисткӕ, балеринӕ ӕмӕ педагог Адырхаты Светланӕ. 1960-ӕй 1980 азмӕ уыд Стыр театры прима-балеринӕ. 2000 фыццӕгӕм азы та дзы кусын райдыдта педагог-репетиторӕй ӕмӕ дзы удуӕлдайӕ фӕфӕллой кодта дыууын ӕртӕ азы. Хуымӕллӕггаг чызг кафын сахуыр кодта Ленинграды Агриппина Вагановайы номыл хореографион училищӕйы. Куыста цалдӕр театры, уый фӕстӕ йӕ фӕхуыдтой Стыр театрмӕ. Хореографион аивадмӕ цы стыр ӕвӕрӕн бахаста ӕмӕ йӕ бирӕ азты фӕллойы тыххӕй Адырхаты Светланӕйӕн саккаг кодтой Ирыстоны фӕллойы хъайтары ном. Дыууӕ азы размӕ адӕмон артисткӕ йӕ цардӕй ахицӕн, фӕлӕ йӕ фӕстӕ цы рӕсугъд сфӕлдыстадон фӕд ныууагъта, уый зынаргъ ӕмӕ ахсджиаг у, йӕ фӕстӕ хореографийӕн чи лӕггад кӕны фыццаджыдӕр уыдонӕн ӕмӕ ӕппӕт аивадуарзджытӕн. Ӕндӕр темӕтӕм Уӕлахизы бон сбӕрӕг кодтой куырмты ӕппӕтуӕрӕсеон ӕхсӕнады хайады. Уым уыд бӕрӕгбоны концерт, зарыдысты хӕстон зарджытӕ, ӕрымысыдысты уыцы азты сӕйраг цаутӕ. Ӕрбахастой сӕ хъӕбатыр фыдӕлты къамтӕ дӕр, хӕсты быдыры чи бакуырм, уыдоны Цӕгат Ирыстонмӕ здӕхын райдыдтой суанг 1941 азы. Дзӕуджыхъӕуы сын сӕрмагондӕй байгом кодтой куыстуат, арӕзтой дивантӕ, дуӕрттӕ. Ныртӕккӕ та уадзынц базтӕ, хъӕццултӕ ӕмӕ гобӕттӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, республикӕйы ӕвзӕр чи уыны, ахӕм инвалидтӕ ис 2000-мӕ ввахс. Бирӕтӕ кусынц сӕ хӕдзӕртты, бирӕтӕ кусынц цехы, фӕлӕ тынг бирӕтӕ та бадынц сӕхимӕ, сӕ хӕдзӕртты. Уый тыххӕй мӕ нӕй куыстмӕ бадынц. Мӕ сын хъуамӕ мах аразӕм бӕрӕгбӕттӕ, мӕ рацӕуой, мӕ-иу кӕрӕдзимӕ дӕр аныхас кӕной, махимӕ дӕр-иу феной, мах дӕр-иу феной, махимӕ дӕр аныхас кӕной. Ӕз афтӕ ӕмбарын ӕмӕ гыццыл йӕ цӕстӕй хъуаг чи у, уымӕн адӕймаг исты гыццыл бӕрӕгбон куы сараза, уӕд уый удыбӕстӕ у, афтӕ ӕмбарын. Цӕгат Ирыстоны хатдзӕгтӕ скодтой Ирон дӕн ӕз ӕркасты республикон къӕпхӕнӕн. Финал архайдтой аст чызджы. Уыдон хуыздӕртӕ разындысты муниципалон къӕпхӕнты рӕстӕг. Ныр та сӕ цӕттӕдзинад ӕвдыстой фондз фӕлварӕны. Цавӕртӕ, уыимӕ хуыздӕр чи разынд ацы хатт, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Фӕсивӕдон галуаны фӕскулис аст чызджы республикӕйы ӕппӕт районты скъолатӕй. Уыдон хуыздӕртӕ разындысты муниципалон къӕпхӕнты, равдыстой дӕсныдзинад, ирон ӕвзагзонынад, культурӕ ӕмӕ ӕгъдӕутты. Гӕззаты Элинӕ фӕуӕлахиз Дзӕуджыхъӕуы скъолаты ахуырдзауты хсӕн. Йӕ хорз цӕттӕдзинадӕй балхӕдта къамисы зӕрдӕтӕ. Горӕты скъолаты хсӕн фыццаг разынд, фыццаг бынат бацахстон, уӕд ууыл нӕ дзырдта, цӕмӕй ӕз мӕхи ма цӕттӕ кӕнон. Мӕхи бацӕттӕ кодтон мӕ ахуыргӕнӕгимӕ. Мыггаджы ратӕдзӕны истори цавӕр зындгонд адӕм дзы ис, бӕрӕгбӕтты ӕгъдӕуттӕ, культурӕ, уыимӕ ирон рагон кусӕнгӕрзты зонынад, хӕринӕгтӕ цӕттӕ кӕныны хъуыддаг. Рагон таурӕгъмӕ гӕсгӕ, Еналды уыдис Еналдыты мыггаджы фыдӕл. Уыдис ын тызмӕг зӕрдӕйы уаг. Куыд дзурынц, афтӕмӕй, дам, Еналды дзулы къӕбӕр дӕр никӕмӕн радтай, цалынмӕ, дам, ын уый нӕ бафыстаид, уӕдмӕ. Ацы хабар бахӕццӕ ис гуырдзиаг кънйазмӕ дӕр, ӕмӕ уый сфӕнд кодта ӕцӕгдзинад базонын. Чызджытӕ сӕхи фӕлвӕрдтой фондз хӕслӕвӕрды. Гозойты Анжела конкурсмӕ бацӕттӕ кодта дӕсӕм къласы ахуырдзау Рӕмонты Ирмӕйы. Дур-Дуры скъолайы ахуыргӕнӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕркастӕн ис стыр ахадындзинад. Ацы конкурс, мӕнмӕ гӕсгӕ, тынг ахсджиаг конкурс у. Уадз ӕмӕ нӕ фӕсивӕд зоной сӕ рагфыдӕлты цард, сӕ рагистори, уымӕн ӕмӕ уый, зӕгъӕм, чызджыты конкурсы пайда уый мидӕг вӕййы, ӕмӕ зонын, базонынц бирӕ хӕринӕгтӕ, базонынц кусӕн дзаумӕттӕ, рагон кусӕн дзаумӕттӕй куыд пайда кодтой, уый. Уый та мадзаларазджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй у сӕйраг нысан – мадӕлон ӕвзагмӕ уарзондзинад рӕзын кӕнын, хъомыл сӕм кӕнын патриотизм. Нӕ культурӕйы хӕйттӕ сты, ӕмӕ нӕ алы къӕпхӕн дӕр куы райсӕм, уӕд хауы нӕ традицитӕм, нӕ культурӕмӕ, уӕдӕ не взаг дӕр культурӕйы хай у. Чызджыты цӕттӕдзинадӕн аргъ кодтой жюрийы уӕнгтӕ, се хсӕн фӕлтӕрдджын специалисттӕ, ирон ӕвзаджы дӕснытӕ, ӕхсӕнадон архайджытӕ. Сӕйрагдӕр уыд зонындзинӕдтӕ ӕмӕ артистизм равдисын. Иууыл фылдӕр балл алы хӕслӕвӕрды фӕстӕ дӕр фондз баллы. Дарддӕр кӕронбӕттӕн уыцы баллтӕ банымайынц ӕмӕ афтӕмӕй равзарынц уӕлахиздзауы. Бынтон ӕнцон нӕ уыдис сбӕрӕг кӕнын, фӕлӕ уӕддӕр ерыс ерыс у ӕмӕ дзы сбӕрӕг кодтам хуыздӕрты хуыздӕрты. Уыцы хуыздӕртӕ та архайдзысты, куыд зонӕм, афтӕмӕй ӕрвылаз вӕййы ӕппӕт республикон стыр бӕрӕгбон ирон ӕвзаджы кадӕн ӕмӕ уырдӕм дӕр нысангонд ӕрцӕудзысты ӕмӕ сӕ уым дӕр сӕм байхъусдзысты, уый та уыдзӕнис нӕ ирон театры сценӕйыл. Фыццаг бынат бацахста Ӕрыдоны районы минӕвар, дыккаг горӕтгӕрон район, ӕртыккаг Алагиры. Се ппӕт дӕр райстой ӕхцайы премитӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Фӕззӕджы та конкурс ацӕудзӕн лӕппуты хсӕн. Ӕркаст Ирон дӕн ӕз рагӕй сси традицион арӕзт ӕрцыд ныр дӕсӕм хатт. Ӕрвылазӕй бацӕттӕ кӕнынц ӕхсӕнадон змӕлд Иудзинад, Аланты ныхас, уыимӕ ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады ӕххуысӕй. Калоты Дзерассӕ, Басаты Хъазыбег, Ирыстоны хабӕрттӕ. Республикӕйы дарддӕр цӕуынц Уӕлахизы 80 азы кадӕн мадзӕлттӕ регионты хсӕн ерыстӕ мотокроссӕй. Сарӕзтой Дзӕуджыхъӕуы ссыдысты алы горӕттӕй дугъгӕнджытӕ. Сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой Сырхгвардион хиды цур мотодромы. Ерысӕй дугъ федтой ме мкусджытӕ дӕр Дзӕдзойты Фатимӕ радзурдзӕн бӕлвырддӕр. Ӕнӕаиппӕй дугъгӕнӕджы дӕр ӕййафӕн ӕмӕ йӕ фӕстейы фӕуадзӕн ис. Мотоспорт фӕлдурӕджджын у. Иу цӕхгӕр фӕзылды дӕр фӕкъуыхцы дӕ ӕмӕ дӕ фӕдылдзог дӕ фӕрсты асыффыт кодта. Йӕ чысыл байкыл фарон астаздзыд Плиты Тимур сси чемпион. Бинонты фыццаг мотоциклист нӕу. Мотоцикл ӕз райдыдтон цӕуын ӕхсӕз азы ӕмӕ мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Мӕ фыд цӕуы Мотоцикл мӕ уыимӕ сахуыр кодта. Республикӕты хсӕн ерыстӕ расидтысты Стыр Уӕлахизы ӕмӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджыты кадӕн. Мотоспорты федераци сӕ саразы ӕрвылаз. Архайджыты ӕмӕ сӕ фарсдарджыты суазӕг кодтой быдырон цӕлгӕнӕны. Рӕзгӕ фӕлтӕр нӕ Фыдыбӕстӕйы стыр сгуыхтдзинадӕй сӕрыстыр хъуамӕ уа. Ацы ерыстӕ кӕнынц мӕнӕ хӕсты быдыры чи фӕсырди, уыдон номыл. Мӕ сын сӕ ном куы нарӕм, уӕд та раст нӕ уыдзӕни. Мӕ уый у ахсджиагдӕр. Уымӕ дзы ис хистӕр фӕсивӕд, кӕцытӕ абон архайынц ацы ерыстӕ. Фӕлӕ дзы ис кӕстӕр фӕсивӕд, кӕцытӕн райсомы бон Ирыстоны дӕр, Уӕрӕсейӕн дӕр, нӕ хъӕнзӕхы къори адӕмӕн дӕр кадмӕ ӕгъдау кӕндзысты. Ӕз фӕраздӕруонӕй ерыс кӕнынц 60 спортсмены. Ссыдысты Волгоград, Ростов-на-Дону, Стъарапол, Краснодары райдертӕ. Ӕрӕджы Стъараполы крайы цы ерыстӕ ацыдысты, уыдоны нӕ федерацийы президент Сырхауты Артурӕй цӕрдӕгдӕр ничи разынд сӕрмагонд къласы. Йӕ ныхасмӕ гӕсгӕ сӕйрагдӕр у сабиты ӕмхиц кӕнын мотоспортмӕ. Тӕккӕ мӕнӕ ам скъола ӕрбакодтам гыццылтӕн, мотоциклтӕ сын райстам. Мӕнӕ уже цӕуынц, мӕнӕ ацы трассӕйыл сӕхи ӕвдисынц. Фӕкастысты нӕм ацы гыццыл мотоциклтӕ. Агузарты Руслан, Алан Козаев, Цӕгӕраты Алан ӕмӕ ма бирӕ-бирӕ фӕсивӕд. Афтӕ нӕм фӕкастысты мӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Фӕсивӕд сӕ байкты уавӕрмӕ стыр ӕргом здахынц, уымӕн ӕмӕ ӕфсӕн цӕдисы мбалимӕ иумӕ сты командӕ. Дугъгӕнджытӕн раарфӕ кодта физкультурӕ ӕмӕ спорты министр Хуадонты Артур. Етӕ ӕнцӕ нӕ исони бон ами ачи бон ерис кӕндзӕнцӕ сувӕллӕнттӕ аст фараст анзи кӕбӕл цӕуй. Ӕма сӕ цӕрӕнбон берӕ уӕд, ма сӕ къохи фиццаг бунӕттӕ куд бафтуйонцӕ, уӕхӕн амондджын Хуцау ратта. Сырхгвардион хиды цур мотодром уарзынц бӕрзонд ӕмӕ дӕргъвӕтин тӕхтыты тыххӕй. Меценат Кӕдохты Аркадий дзы фыццаг ерыстӕ куы сарӕзта, уӕд ӕй 30 азӕй фылдӕр рацыд. Йӕхӕдӕг дӕр ӕрыгонӕй уарзта мотоциклыл дугъ кӕнын. Мотоцикл куы фенын, уӕд стӕй сывӕллӕттӕ куы фӕбадынц сывӕллӕттӕ, уӕд, уӕд, уӕд мын тынг ӕхсызгон вӕййы. Уый тыххӕй ма ацы спорт чи у, уый у лӕгты спорт, тыхджын спорт. Ӕмӕ уарзгӕ дӕр йӕ тыххӕй кӕнын. Стӕй дзы хъӕуы лӕгдзинад. Бавзарӕт ма иу, иу значит, мӕнӕ куыд цӕуынц адон уый, цъыфа, хъарма, цыфӕнды уӕддӕр. Трассӕйы дӕргъ 1600 метры рамбылдтой ӕппӕтӕй тагъддӕрыл чи рзылд, уыдон. Радтой сын майдантӕ, кубоктӕ ӕмӕ ӕхцайы лӕвӕрттӕ. Дзӕзойты Фатимӕ, Козаты Зауыр, Малиты Даниил, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ныр равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ бонӕн хатдзӕгтӕ скӕндзысты ме мкусджытӕ изӕры фараст сахатыл. Стауын зӕгъын хӕрзизӕр.